Ауаа нхарҭа ҭыԥла реиқәыршәара аус бзиақәа ируакуп. Убас арҭ амшқәа рзы Маҷара аҳаблатәи амҩаҿы арепатриантцәа рзы ахархәарахь ирыҭан 24 уада змоу анхарҭа ҩны. Афра Чаҭа 20 шықәса раԥхьа Шьынтәылантәи дааит. Арҭ ашықәсқәа зегьы аамҭала ауада амхны Агәыӡера аҳаблаҿы дынхоит лҭаацәеи лареи. Даара иаҳгәаԥхоит ҳара иаҳзыҟаҵаз аҳамҭа. Иҭабуп, иаҳа раҳҳәоит, арепатриациа ахәыҷык дыӡӷабуп, исымоуп, хәыҷыкца лхьыӡуеит, лыхьӡуп Талиа, ҳамаҭәақәа ирласны арахь иаҳгоит, мчыбжьык иалагӡаны нхара ҳәа арахь ҳаиасуеит. Арепатриантцәа рзы ахархәарахь ирыҭаз 24 уада змоу анхарҭа ҩны апроект ишарбаз ала, хеихагылак амоуп. Араҟа инхалоит ауадақәа рхыԥхьаӡара инарықәыршәаны 24 ҭаацәара. Ҿык змоу ауадақәа жәба арбоуп, ҩ-ҿык змоу 15 уада ыҟоуп, убасгьы аҩны аганқәа ирықәшәаз ауадақәа хҿык алхны иҟаҵоуп. Урҭ зегьы ршара алыршахеит аҭаацәарақәа злашьақәгылоу ахыԥхьаӡара азгәаҭаны. Уи, хымԥада, насгьы ҳара Аԥсны ргылара, ҳара еиқәшаҳаҭра 2 шықәса раԥхьала ибжьаҳҵаз ала, дара ргылара рнапы азыркит. Уаҳа зҭахым аусзуҩцәа даргьы, ганахьалагьы, ҳара ираҳҳәатә ҳәа акагьы ыҟаӡам, ахаҭабзиара раԥхьа инаргыланы уи гәырӷьаратәы иҟоуп. Аҩбатәи иаҵасшьыр исҭаху ара, ишыжәдыруа еиԥш, ишәаҳазаргьы ҟалап, ҳажәлар акомиссиа аԥҵан, жәлар реизара апарламент иҳамоу, Аԥснытәи апарламент, ара уа еиҿкаау акомитет, ахылаԥш ҳазҭо ҳара акомитет, Рашьыд Аиба дызхагылоу, нас лҩызцәа, Нарсоу Салаҟаиа, Баҭал Џьапуа, Демур Гогиа, абарҭ лассы-лассы иааны игәарҭон, иаргьы нас ацхыраара ҳарҭеит, ишахәҭоу еиԥш иҳавагылан, иара ҳусура акоуп, даргьы ахаҵгылара иҟарҵаз аганахьала иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Ҳџьынџьуаа ахьынхо Далтәи амҩаҿы зынӡа иргылоуп аҩнқәа фба, урҭ рахьтә хԥа дыргылеижьҭеи кыр ҵуеит, урҭ ҩ-еихагылак рымоуп, уаҟа ҳџьынџьуаа рҭыԥ иқәлахьеит. Аҩнқәа ҳгәаԥхоит, ҳаԥсадгьыл аҿы ҳауп, убригьы агәырӷьара ҳаиҳәҭоуп. Нас Гәылрыԥшь ҳараионгьы убас ҳаишьцәа ианааилакгьы ҳаигәырӷьоит цәгьала. Даҽа аҩнқәагьы репатриациа напала идыргылеит уажәы, иҵегьы 50 ҭыҵа еиҵымкәа ҳаишьцәа аауеит, ҳгәылацәагьы зегьы агәыла бзиақәа ҳазаауеит, ирҳан, еигәырӷьаҵәа иқәуп. Аԥсны ҳауп, убри ҳазхоит, уаҳагьы ҳҭахӡам. Игылоу ф-ҩнык рахьтә акы макьана аргылара иаҿуп. Аусзуҩцәа аус руеит аҭыԥан, ашықәс анҵәамҭазы ахархәарахь ирыҭахоит. Егьырҭ ҩба рахьынтә акы аҿы арҭ амшқәа рзы ҳџьынџьуаа ауадақәа рырҭеит, егьи хымз рыла ирыҭахоит. Аргыларатә проект изларбо ала, аԥхьаҟа иазгәаҭоуп еиҭа аҩнқәа хԥа рыргылара. Иныҳәоуп ҳа ҳзыҳәан, ари гәырӷьароуп, еиуеиԥшым абзызқәа ирыхҟьаны, ари хәыҷык аамҭа ҳцәагазар акәхап, аха иахьа нас ижәбо ауааԥсыра иааины иеигәырӷьара, дара рганахьалагьы иргәамԥхаз акагьы ыҟаӡам, иҭабуп ада уаҳа рҳәаӡом, ҳрыдгылоит, ҳрыцхраауеит, иаҳбоит, ара асистема интернетгьы аагоуп, абри аҿыц аҩнџьгьы зехьынџьара иҟоуп. Аҩнқәа рыргылара рнапы иануп аҳәынҭқарратә компаниа Аԥсны аргылара. Иахьазы Маҷара аҳабла Далтәи амҩаҿы инхоит Иорданиа, Ашьантәыла, Нхыҵ Кавказ, Ҭырқәтәыла уҳәа рҟынтәи ҳџьынџьуаа. Нхарҭатә ҭыԥла ҳџьынџьуаа реиқәыршәаразы асиа иануп 500 инареиҳаны аҭаацәарақәа. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.